Atua, ua matou tutulai o luma lenei taeao matagofie o lou Sapati, sauni la matou faiga taulaga ia te oe. Ua matou tatalo atu le Atua faamolemole, afio maia lou Agaga Paia ma ia taitoloina la matou osiga taulaga ma la matou tapuaiga lenei taeao, ina ia iu mea uma i lou lava viiga, ona o Iesu ua matou tatalo atu ai. Amene. E faatalofa atu i le aiga o le Atua i lenei taeao, talofa lava, manuia le Sapati. Tusi o Salamo e 103 e i ai ni vaega taua ia ou te fia faitauina, mafai ona momoli atu ai le agaga o le fiafia ma le agaga o le faafetai aemaise o le tatou mafutaga e pei ona momoli mai e le Atua lo outou soifua aemaise foi o so matou ola e ala i le tatou tapuaiga i lenei taeao. Lou agaga e, ia e faamanu atu ia Ieova, o mea uma foi o i totonu ia te au, ia faamanu atu i Lona Suafa Paia. Lou agaga e, ia e faamanu atu ia Ieova, aua foi ne i galo se mea e tasi o ana meaalofa. O le faamagaloina au amioleaga uma lava, o le faamaloloina ou mai atoa uma. Tonu o lagona ia o lenei taeao ina ua mafai ona matau atu i luma nei le alatai mai o le aiga o le Atua po o le fanau a le Atua, tatou omai tatou te momoli atu le taulaga o le viiga, o le faafetai ma le faamanu i le Atua, aua o Ia lava sa Ia taitai ma Ia tausi lo outou soifua ma lo matou ola i lena vaiaso e pei ona tatou faagasolo mai ai e ala i tiute ma galuega e pei ona totofi ai i tatou. Tatou te ave ai la le viiga ma le faafetai i le Atua ona o Lona alofa ma Lona agalelei. E ui lava, toatele nisi o lo o i ai tulaga faigata ona o faamai, aafia ai le soifua aemaise nai o tatou matua matutua. Peitai, mautinoa lava o lo o i ai le agalelei o le Atua ma Lana tausiga e pei ona i ai le tatou mafutaga i lenei taeao. Avea ia lou faatauvaa e fai ma fofoga o le tatou tofi, o le susuga i le Toeaina Taitai ia Manu Taala, filifilia e le Atua i lenei taeao e auala mai i Lona finagalo, aemaise foi o le susuga i le Toeaina ia Tuua o le a molia a tatou talosaga. E matou te momoli atu ai le agaga o le faatalofa ma faafeiloai atu i le tatou Ekalesia i lenei taeao. Faatalofa atu i nai o tatou aiga o e sa malaga atu, lea ua matau atu ua mafai ona toe foi mai le toatele ma tatou toe mafuta. Faatalofa atu ia te outou uma lava i lenei taeao. Ma e i ai le talitonuga o le aao taitai o le Atua sa Ia tulituliloa pea i lo outou soifua a o i ai faamalologa, lea ua mafai ai ona toe momoli mai lou soifua ma lo tatou ola ma ua tatou mafuta ai i lenei taeao matagofie o Lona Sapati Paia. O le tatalo, ia avea le tapuaiga i lenei taeao o se faamanuiaga lea e tuuina faatasi atu ma o tatou loto, a o tapena ma saunia e le Atua ana Afioga Paia e ala mai i Lana auauna i lenei taeao. Tau ina ia faamanuia le Atua a o tatou momoli atu le taulaga o le tapuaiga ia te Ia i lenei taeao. O le viiga o le Atua o le a tatou tulai ma tatalaina ai le tatou sauniga i lenei taeao, 10 le pese o le a amataina ai le tatou sauniga i lenei taeao. Amen. faigofo ma faamaualalo i luma o le Atua i le tatou tatalo. Lo matou Tama Paia e o lo o soifua mai le lagi e faavavau. Oe lava o lo matou Tupu Silisili Ese, o oe foi o le Tama o le Filemu. Le ua fiafia foi ae foi o latou finagalo ma o matou loto, ina ua matou maua foi lenei mafutaga fiafia i lalo ifo o lou malumalu. E viia ai pea lau afio e faavavau, e faavavau, e faavavau lava. Pe a matou mafaufau ma atunatu i lena vaiaso, tiute sa matou feagai ai, le feoaiga i luga o ala televavave, luga o le ea, o le sami, o le fogaeleele, o auala e ono tutupu ai faigata ma puapuaga. Ae faafetai i lau taitaiga filemu le Atua, ma lou alofa tunoa ma lou alofa mutimutivale, lea ua matou toe faatasi ai i le fiafia ma le olioli i totonu o lou malumalu paia i lenei taeao. Faafetai, faafetai, faafetai tele lava. Sili foi ona matou faafetai ona ua e toe taitaiina mai foi nisi o lau fanau sa faimalaga i lo matou atunuu pele o Samoa, nisi atunuu mamao, so o se mea sa latou i ai. Ua e toe aumaia lo latou soifua ua matou faatasi i le fiafia ma le olioli. Ia, viia pea oe e faavavau. Nisi foi le Atua o lo o faataotolia i mai o le tino. Faafetai ua matou maua le soifua manuia, le faamalologa a lau Afio i o latou tiga ma o latou faigata. Le Atua, faafetai, faafetai tele. Ia, le Atua e lo matou Tama i le lagi, o matou sauni e faalogo i lau Afioga Paia. Faamolemole seia mafuta mai lou agaga ia i matou. Aemaise lau auauna ua tapena ma sauni, lana sauniga ma lana tapenapenaga, seia mafuta ia te ia lau auauna ia Manu faamolemole. Se feau o ia saunia ma tapenaina mo i matou, ia i ai le filemu o lau afio ia i latou, ia te ia. Ia aemaise la matou faalogo, faalogo ma le lagona, faalogo ma le mautinoa, matou talia lou finagalo e ala i lou faatasi ma lou faamanuia mai. Le Atua ua e silafia foi nisi o lau Ekalesia o lo o faataotolia pea i tiga ma faigata o le olaga. Matou te le tautau atu o latou suafa ua e silafia i latou uma. Faamolemole seia e faamalolo ia i latou faamolemole. O oe o le fomai sili, o le fomai e silafia mea uma i o matou tiga ma o matou faigata. Ia i ai le faamalologa a lau Afioga faamolemole le Atua. Faamanuia i o matou aiga o taape i lenei lalolagi, aemaise o le autalavou ma nai a matou fanau o soifua ma ola i taimi faigata o le olaga, seia e fesoasoani ma mafuta ia i latou faamolemole. Ia le Atua e, i ai se tasi o i ai ni avega faigata i lenei taeao, faamaopoopo ia te ia faamolemole. E i ai foi nisi o matou aiga o lo o feagai ma faanoanoaga ona o le pule saua a le maliu ma le oti i nai o latou aiga. Ia i ai le faamafanafanaga a lau Afioga ia i latou faamolemole. Ia, o le matou tatalo lea le Atua faamolemole, faamagalo i matou le fanau agasala, ona o lou suafa paia Iesu, o matou tatalo ma valaau atu ai nei. Amen. Ia, valaaulia ma le faaaloalo tiakono mo le faamaopoopoina o le tatou taulaga ia atoa ma tatou suluai. Tatou tatalo mo le taulaga. Lo matou Tamai o le lagi, ua matou omai i lau luma o lau afio i lenei taeao. Tuuina atu le faiga taulaga a lou nuu o faamanuiaga sa e foaiina i o latou aao ma o matou lima, lea ua matou toe faafoi mai lou malumalu, aua le manuia o lau galuega. Tatalo se i e faapaia ma faamanuia, ona o Iesu. Amene. Pe a maea le tatou sauniga o le lauga, talu ai ona e leai se tatou sauniga o le au molimau i le afiafi, e faamuli mai le tatou Ekalesia mo tatou folafolaga, faamolemole pe a maea le tatou sauniga o le lauga. Toe faaopoopo atu le faafeiloaiga o le tatou aufaigaluega i lenei taeao, le susuga i le Toeaina ia Nonumalo Pinato Vaimoli, aemaise foi o le talosaga molia le susuga i le Toeaina ia Tuua Uto i le tatou Ekalesia i lenei taeao. Malo le soifua. Viia le Alii, matou te talitonu lava, ia, sa o tatou maua foi se vaiaso matagofie i lenei foi vaiaso i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, ua tatou aulia mai ai lenei taeao matagofie o Lona Sapati. Ma e manatu, ia, o lo o maualuga lava le faamanuiaina o i tatou i lena foi lua vaiaso, e pei foi ona tatou fefoifoiai ai Lona malumalu tapuai, ia ona o le tatou vaiaso sa tatalo. Manatu, ia o ni feau taua tele, ia feau sa o tatou faasoa ai ma tufa mai e lana auauna faifeau i lena lua vaiaso mo i tatou. Ma e manatu, ia, o se faamanuiaga mo i tatou i le amataga o le tatou galuega i lenei foi tausaga, lea ua tatou aulia mai ai le toe masina, le toe Sapati o le masina muamua o lenei tausaga i le alofa ma le agalelei o le Atua. Viia ai pea ia le Atua i Lona agalelei. Manatu o lenei taeao, o se feau ua manatu mo i tatou ina ia soosoo pea ia feau ma ia faamanuiaga sa o tatou maua mai lena lua vaiaso. Manatu afai o i ai lau Tusi Paia, e lelei ona tatou o i le Afioga Paia a le Atua o le a maua mai se feau mo i tatou. Tusi muamua a le Korinito o le mataupu e 3. O i ina lea o le a maua mai ai se feau faamalosi mo i tatou i lenei Sapati. Tusi a le Aposetolo o Paulo i le muamua o Korinito, mataupu e 3, ou te manao tatou te faitauina le fuaiupu muamua seia faapau mai le fuaiupu e 16, 17. Tatou te faitau feauauai, faitau ia manino ma ia tatou malamalama i le taua o le Afioga Paia a le Atua mo i tatou i lenei taeao. O au foi le au soe, na ou le mafaia ona ou tautala atu ia te outou faapei o e faaleagaga, ae peitai pei o e faaletino, e pei o tama meamea ia Keriso. Auā ua faaletino pea outou, auā ina o i ai ia te outou le mataua ma le misa ma le fevaevaeaiga, ua le faaletino ea outou ma savavali la le tagata? O ai foi Paulo? O ai ea Apolo? E le o auauna lava ea na outou faatuatua i ai, pei ona foai e le Alii taitasi ia te i maua? O lenei, e le o le totō, e le o le faasusu, ae peitai o le Atua na te faatupuina. Aua o le aufaigaluega i matou faatasi ma le Atua, o outou o le faatoaga o le Atua, o outou o le fale o fai o le Atua. Aua e le mafaia e se mea e tasi, aua e le mafaia e se tasi ona tuu se isi faavae, i lea ua uma ona tuuina, o Iesu Keriso lea. E faaalia galuega a tagata taitoatasi, e faailoa foi e le aso, e le aso, aua e faaalia i le afi, e tofutofuina foi galuega a tagata taitoatasi i le afi po ua faapefea. Afai e faamanuina galuega a se tasi, e maumau ana mea, peitai ane e sao o ia, ae pei o se na ui mai i le afi. Faitau pea le Fuaiupu 17. E faaleina le tagata e le Atua, aua e paia le malumalu o le Atua, o outou lava ia. Faafetai i le faitauina o le Afioga Paia a le Atua i lenei taeao. O le a maua le matua o le tatou lauga i le tusi sa o tatou faitauina i le Fuaiupu 9. Fuaiupu 9 vea ma tatou matua, ou te manao tatou te faitauina faatasi le faa-Samoa pe afai o manino mai faamolemole faitau. Aua o le aufaigaluega i matou faatasi ma le Atua, o outou o le faatoaga a le Atua, o outou o le fale o fai o le Atua. O le atoaga lea o le matua o le feau o le taeao nei. Ae ua ou faautuina se autu mo i tatou faigofie i ni manatunatuga ma ni tusitusiga e faapea. The church has one foundation. E tasi le faavae o le Ekalesia. Tatou tatalo. Le Atua ua matou tatala i au afioga ma matou faitau i ai i lenei taeao. Matou sauni le Atua i lou fetalai mai, pe se a lou finagalo mo i matou. Le Alii e, matou valaau atu, fesoasoani mai, faaaoga le auauna valea ma le faatauvaa e alavaa i lou finagalo, a ia fetalai mai lou agaga e o matou faalogologo. Faamanuia le faafofoga a lou nuu ma ou tagata ona o Iesu. Amene. E tasi le faavae o le Ekalesia. I le feau ua pautuina e pei ona tatou maua i le fuaiupu e 9 o le tusi lea sa o tatou faitauina, e tolu lava ni vaega pupuu ou te fia faamamafaina i le tatou matua. Fai mai o i tatou o le aufaigaluega faatasi ma le Atua. Lua, o i tatou o le faatoaga a le Atua. Tolu, o i tatou o le fale o fai o le Atua. Fai mai le vaega muamua o le tatou feau, o i tatou o le aufaigaluega a le Atua faatasi ma le Atua. O le upu lea o lo o taua i le faa-Peretania o le fellow workers, e sau mai le faaliuga lea tatou te faaaogaina i le tatou matua o le aufaigaluega faatasi ma le Atua. Alo lea i luga le tatou seetaga lea. Taua ia, fai mai le upu lea fellow workers, e sau ma le upu Eleni e taua o le synagos. Synagos o le upu Eleni lea e faaaogaina e le tusi a Paulo o le Ekalesia o le Korinito, fai mai le faamatalaga a le Aposetolo, the expression is used regarding those who share together to preaching and spreading the good news of his kingdom and making disciples. O lo o faailoa mai ai e le Aposetolo Paulo le faatau le faataua o le mea lea o le mafuta faatasi, tatalo faatasi ina ia mafai ona tatou talai atu ma faailoa atu le talalelei o le Malo o le lagi, ma avea ai nisi e fai ma soo o Keriso. Fai mai le tatou faamatalaga, tatou matua la aposetolo, o i tatou o le aufaigaluega faatasi ma le Atua. Ua oe ma le aiga o le Atua lenei taeao, o lo o manino ona faailoa mai e le aposetolo o Paulo, o le aufaigaluega i tatou a le Atua faatasi ma le Atua. Tatou te galulue ma auauna ma tautua i le galuega e i ai le Atua. E fesoasoani ia te oe ma au i la tatou auaunaga. Aua o lo o manino mai loa lelei e le aposetolo Paulo, tatou te le mafaia se mea e tasi pe a leai le Atua. Po o le a lo tatou malosi, po o le a lo tatou poto, o le a lo tatou atamai ma lo tatou iloa mea tele, ae a leai le Atua, ua o se auaunaga lava faiafua lava pe a leai le Atua. E leitioa le faamatalaga a Ioane le 15 le fuaiupu e 5 o le tala masani faataoto e le vine, fai mai le faamatalaga a Ioane, aua e le mafai e outou ona fai o se mea e tasi pe a au leai ia te outou. O le tele lea o taimi ua oe, tatou te taumafai lava e faatino le galuega a le Atua i lo tatou malosi, faatino le auaunaga lo tatou iloa. Peitai, o lo tatou faamoemoe e le mafai ona tau lau o lea faamoemoe pe afai e leai le Atua. O le mafuaaga lea le Ekalesia e toatele ai nisi o le aufaigaluega e faamaamulu ma faamavae i le galuega a le Atua. Nisi lava e le i afa le tausaga, e le i amata foi le tausaga ua faamavae ma tiute o le galuega a le Atua. Ua galo ia te oe, ua galo ia te au, o lo o i ai le Atua. E leitioa le faamatalaga a le aposetolo Paulo, tatou o le aufaigaluega faatasi ma le Atua. Le Atua lena o lo o faamalosi ia te tatou, aua e tatou te ioe, o le galuega ua oe le faigofie. Manatu nisi ua mamafatu ma faigata le galuega, ou te ioe i ai ua oe. Ae tatou te mafaia mea uma i le faamalosi mai o Keriso. Aua ne i galo ia te i tatou, e i ai le Atua e fesoasoani i le tatou savaliga. Le Atua na te aumaia le malosi, e faamalosi pe a lagona le faavaivai. Le Atua na te aumaia le lototele pe a oo mai le fiu ma le musuā. Le Atua na te aumaia le faigofie ma le onosai e faafetaiai ai ma faafitauli i taimi o le tatou auaunaga ma le tatou savaliga. Le Atua foi lena na te aumaia le olioli ma le fiafia i lou loto e faatino ai le tatou auaunaga i le Atua. Aua e le faigofie. E le faigofie e i ai luitau o le galuega. Pe afai ae tatou te tautua ma auauna ae lo i ai ma le loto atoa, lea sa taua le Sapati na tea nei e le susuga i le faifeau, mau autu o le feau, fai mai ia e alofa atu i le Atua ma lou loto atoa, ma lou agaga atoa, ma lou malosi atoa, ma lou manatu atoa. E leitioa le faamatalaga a le aposetolo Paulo. Filipi e 4 lona fuaiupu e 13, mau masani i le tatou faitau soo, fai mai ou te mafaia mea uma i le faamalosi mai o Keriso ia te au. E taua ua oe. Tatou te lafoai mea uma i le Atua. Fai mai le vaega e 2, o i tatou o le faatoaga a le Atua. Ua oe, ou te iloa ma ou te malamalama, tatou te talitonu, o le tagata fai faatoaga e usipo le taeao i le faatoaga. E totō le talo, o le ufi, o le fai, po o le a lava i le faatoaga. E asiasi ai i le tele o aso. E vele ma faamama. Ae fai mai le faamatalaga, po o le a lava le faatoaga e te faia, po o le faatoaga lauaina, kapisi, tomato, kukama, po o le a lava. E te faasusu i le taeao ma le afiafi ina ia tupu ma ola. O le taimi taua lea o le tagata fai faatoaga. O le taimi e selesele ai fua o le faatoaga ua oe. Ae pe afai e te matauina i le faamatalaga o le tusi lea sa o tatou faitauina, fai mai le faamatalaga a le aposetolo o Paulo, o nisi o outou fai mai ia te au, o au o sa Paulo, o nisi fai mai o au sa Apolo, ua le faaletino ea outou? O ai foi Paulo? O ai ea Apolo? E le o auauna lava i maua a le Alii. E taua ua oe. E taua fai mai le faamatalaga o le fuaiupu e 6, o au o Paulo na ou toto, ae o Apolo na te faasusu, ae peitai o le Atua na te faatupuina. Le aiga pele o le Atua le taeao nei, pe afai e te matau mai i le polokalame ma le faataoto o le ata lea e aumai e le finagalo o le Atua pei ona tatou faitauina i le taeao nei, e ese le manaia o le polokalame a le Atua. E toto aposetolo Paulo, e faasusu e Apolo, ae faatupu le Atua. Manaia le polokalame a le Atua ua oe. E le taua i le Atua po o le a le ituaiga tagata e i ai lou tagata ma lou tagata. Pe te oe tagata taualoa pe leai, pe e te mativa pe e te mauoa pe leai, pe e tele ni au mea pe leai, pe e te matua pe e te laitiiti o se talavou, e le taua lena i le Atua. Ae taua i lou tali atu i le valaau a le Atua. Fai mai le faamatalaga, a oo ina tatou omai i totonu o le lotu ma le ekalesia a le Atua, e tutusa tagata uma o lo tatou faalupega taua ai, fai mai o i tatou o le aufaigaluega i tatou faatasi ma le Atua. E galulue faatasi tagata uma mo le manuia o le galuega a le Atua. E le tiua le molimau a le Roma e 8 fuaiupu e 28, taua le faamatalaga lea, manao tatou te faitauina o le mau masani i le faa-Samoa faamolemole faitau. Ua tatou iloa foi e galulue faatasi mea uma e lelei ai i latou o e alolofa atu i le Atua, o e ua valaauina ua oe le Ekalesia lenei taeao. E galulue faatasi mea uma. O le a lava le taleni o le tomai o ia te oe e mafai ona tuufaatasia mo le feau ma le galuega a le Atua. E le tioa le faamatalaga le fai mai le faamatalaga e fuaiupu e 8 lea sa tatou faitauina, fai mai a o le toto foi ma le faasusu e tasi lava i laua, ae taitasi ma lona lava taui e tusa ma lana galuega. Ioe le Ekalesia ma le fanau pele a le Atua e tau ia e le Atua mea uma. Lea foi taua i le fuaiupu 13 ma le 14 o le tusi sa o tatou faitauina. E tau ia e le Atua lau galue ma lau auaunaga ia te ia ua oe. O i tatou o le faatoaga a le Atua. E finagalo le Atua ia avea i tatou ma o le faatoaga e tupu ma ola ma ia fua mai i fua e fiafia i ai le Atua. Fua o le Agaga Paia, taua le Aposetolo Paulo, tusi o Kalatia, o le mataupu e 5, o le tusi o masani ai le tatou faitau. Manaia le faamatalaga a le Tusi Paia, o lo o i ai le faamatalaga e faatatau i le tuuina mai ia te i tatou o le fua o le Agaga Paia. Fai mai le faamatalaga, fua o le Agaga Paia o le alofa, o le olioli, o le filemu, o le matalofa, o le agalelei ma le faamaoni, atoa ai ma le faamaoni ma le le gaoia. E ese le taua o ia faamatalaga o le Tusi Paia ua oe. Pe afai tatou te fua mai le Agaga Paia, o le pine o le a māmā ma faigofie le galuega a le Atua ma le tatou auaunaga. O le a māmā ma faigofie le galuega a le faifeau pe a galulue faatasi taitai ma toeaiina o le Ekalesia. O le a faigofie le galuega a tiakono pe a galulue faatasi vaega e lua. O le a faigofie le taitai se Matagaluega pe a galulue faatasi uma se komiti e lagolago atu i le taitai o le Matagaluega. Aisea? Aua foi e taua o le a faatino mea uma i le alofa. Taua ua oe le faamatalaga o le Afioga Paia a le Atua, aua o le a faia mea uma i le alofa, tatou te fiafia ma olioli e galulue ma auauna, aua e maua le onosai ma le faapalepale, ae sili ai, fai mai le faamatalaga, o le faatino o le auaunaga i le faamaoni. E taua ua oe, po o le a lava le eseese o tatou itutino, taua le faamatalaga ae fai mai e galulue faatasi tagata uma. E pei ona taua le faamatalaga, le Roma lea 12 le fuaiupu e 5, taua tele ua oe. O lo o aumai ai se faamatalaga taua o vaega eseese o itutino o le tagata. Fai mai le faamatalaga, aua faapei o itutino e tele i le tino e tasi, ae tasi se faiva i ia itutino uma, faapea i tatou nei le toatele. Ua tino e tasi ia Keriso, ma ua fefaafeagaiai itutino. Ua oe, eseese uma itutino, o vae, o lima, o mata, o taliga, o le isu, o le gutu, ae tasi lava le tino. E faapena le galuega a le Atua. O le a le taleni o le isi, o le a le meaalofa o le isi, e mafai ona tuufaatasi tatou te galulue ai mo le galuega a le Atua. Taua le faamatalaga pei ona tatou maua lea pei ona taua o fua o le alofa, fua o le Agaga Paia e tau ona galueaiina mo i tatou le Ekalesia. Taua tele ua oe. Fai mai le faamatalaga, afai e ati tatou lea alofa ma lea faamaoni, tatou te galulue ai ma tautua, o le a faigofie ona tatou faia mea uma, auā o lo o i ai fua o le Agaga Paia. E leitioa le faamatalaga a le Tusi Paia, lea fai mai le faamatalaga le Afioga a le Atua mo i tatou, o lea ua i ai le Agaga Paia e tatau ona savali i le Agaga Paia o le Atua ua oe. E taua tele ua oe le vaega pei ona tatou matauina i le taeao nei. Aua a leai se fua o le Agaga Paia, e le mafai ona tatou iloa o lo o tatou ola i la le Agaga. Taua le faamatalaga a le Tusi Paia ua oe. E leitioa le fai mai o le faamatalaga a Paulo i le fuaiupu muamua o le tusi lea sa tatou faitauina, pe afai e te matauina. O lo o faamatala mai e le aposetolo le fuaiupu muamua seia pau mai le fuaiupu e 3, fai mai le faamatalaga a le aposetolo, o au foi le ausoe, na ou le mafaia ona tautala atu ia te outou, faapei o e faaleagaga, ae peitai o e faaletino. Pei o tama memea ia Keriso, na ou fafaga ia te outou i le suasusu, ae le o mea aano. Aisea? Auā na outou le lavā i ona po ia, ua outou le lavā lava foi e oo mai lava i ona po nei. Auā ua faaletino pea outou ina o i ai ia te outou le mataua o le misa ma fevaevaeaiga, ua le faaletino ea outou. Le Ekalesia ma le aiga pele o le Atua i lenei taeao, afai tatou te le fua mai faaleagaga, o lona uiga, o lo o faaletino pea le tatou auaunaga i le Atua. O le mafuaaga lea e maua ai tatou le fetuiai ma le femateai, auā tatou te le savavali i la le agaga pei ona finagalo ai le Atua. E taua ua oe le faamatalaga a le Tusi Paia. Fai mai le faamatalaga i le fuaiupu e 13 o le tusi o Filipi e 2 le fuaiupu 13 ma le 14, fai mai, o le Atua o ia o le galue i totonu ia te outou i lona finagalo alofa, ina ia outou loto ma galulue i ai, ia outou faia mea uma lava i le le muimui ma le le finauai. Le aiga pele o le Atua lenei taeao, e taua lo tatou iloa ma malamalama i le finagalo alofa o le Atua e galueaiina ai o tatou loto, tatou te faia ai le mea sili mo ia ua oe. Taua ua oe le faamatalaga a le Tusi Paia. Ma le mea foi lea e taua lo tatou tatalo i le Agaga Paia o le Atua. Fai mai le faamatalaga lea, lea sa tatou faitauina nei, fai mai le faamatalaga le taua i lou loto. Fuaiupu 14, ia outou faia mea uma lava ma le le muimui ma le le finauai. Taua ua oe. Afai e mafai ona tatou maua le alofa lea i totonu o outou finagalo ma o tatou loto, o le a le pine le galueaiina o tatou e le Agaga Paia o le Atua ma fua mai i fua o le Agaga Paia. Taua le faamatalaga o le siitaga lea, o lo o le faamatalaga lea o lo o aumai e le mau lea, afai ua o tatou ola i le Agaga, ia o tatou savavali foi i le Agaga. O le taua lea fai mai e ao ona tatou fua mai i fua o le Agaga. Taua ia te au le siitaga lea, le agaga o valaauga. Ou te manao tatou te faitauina le faa-Samoa pe afai o manino mai faamolemole faitau. Sa tatalo i le aso o Pentekoso, afai sa o latou manaomiaina lo latou taimi, e sili atu ona tatou manaomiaina i le taimi lenei. Taua le faamatalaga lea ua oe, siitaga o le agaga o valaauga e te maua i le molimau mo le Ekalesia, le itulau 158. Le faamatalaga lea e taua, tatou te manaomia ua oe. O le tatou tatalo i le Agaga Paia o le Atua. O le mafuaaga lea sa tatou i ai i lenei 10 aso. Sa tatou omai ai i le malumalu, tatou te tatalo faatasi ai ua oe, ina ia tatou maua le Agaga Paia o le Atua. E taua. Lea foi ua maua i le taeao nei le faamatalaga o le autu o le feau o le Matagaluega o le Faatalaina o lenei tausaga, e autu mea uma i le alofa ua oe. Pe afai e le i ai le alofa ia te oe ma au e ala i le musumusuga o le Agaga Paia o le Atua, atonu e le faigofie le tatou auaunaga i le Atua. O le a maua e tatou le femateai ma le fetuiai. Ae taua le faamatalaga, fai mai e ao ona tatou tatalo i le Agaga Paia e pei ona manaomia e Iesu ma ona soo i le taimi o le aso o le Pentekoso, e faapena foi ona tatou manaomia i le taimi lenei le Ekalesia pele a le Atua. E le gata i lea, fai mai le faamatalaga tasi lea o siitaga o le agaga valoaga, fai mai le faamatalaga, Satan is well aware that the weakest soul who abides in Christ is more than a match for the host of darkness. Fai mai le faa-Samoa, faitau le faa-Samoa pe afai o manino faamolemole, faitau. Ua iloa e Satani tusa lava po o le a le vaivai o se tasi, ae pipii ia Keriso, e sili atu le malosi i lo le malosi o auuma o le pogisa. E te maua le itulau o le 442 le siitaga lea le agaga valoaga le finauga tele. Toatele o tatou o lo o i ai tusi ia o le finauga tele, te maua ai siitaga lea. Fai mai le vaega lea i lalo faamolemole faitau. Auā ua faasaga fofoga o le Alii i e amiotonu, e liliu mai foi ona taliga iā latou faatoga. O ai foi na te faaleaga iā te outou, pe afai tou te naunau e fai le mea lelei. E te maua ai le siitaga lea i le agaga o valoaga lea a le finauga tele ua oe, i le itulau lava lea 442. Taua ia o siitaga ia o le agaga valoaga o lo o i totonu o tusi ia o le Ekalesia. O lo o mai mae moni lava ma faamaoni. E iloa e Satani, e te latalata loa le Atua osofai loa oe e tiapolo ma Satani. E le popole le Atua pe afai e te mamao ma le Alii. A o le taimi lava e tuuina atu ai lou soifua ma lou ola e te auauna ma e tautua ma fai le mea sili mo le Atua, osofai loa oe e le tiapolo. Amene. Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia mai pe afai tou te naunau e fai le mea lelei, e faafofoga mai le Alii ia te outou. E tali mai le Atua le tatou tatalo. Fai mai le vaega 3 o le tatou feau, le vaega mulimuli foi lea o le tatou feau le taeao nei. Fai mai o i tatou o le fale o fai o le Atua. E te maua le tusi lea sa o tatou faitauina i le fuaiupu 10. Pe afai o i ai lau Tusi Paia, ou te manao tatou te faitauina le fuaiupu 10, faamolemole faitau. E tusa ma le alofa o le Atua na foaina mai ia te au, e pei o le autū o le tufuga e poto, na ou tuu le faavae, o le tasi foi o tiae, a ia taitoatasi ma faaeteete, pe faapefea ona atiae, faitau ma le fuaiupu 11, auā e le mafai e se tasi ona tuu se isi faavae, e le ua uma ona tuuina o Iesu Keriso lea. Le Ekalesia, fai mai le autū o le feau o le taeao nei, e tasi le faavae o le Ekalesia. Ua na o Iesu Keriso. O le a lava lou naunau, o le a lou taumafai i le mea sili, lou malosi ua oe, e te faatino ai le galuega a le Atua, aunoa ma le Atua, tatou te le mafaia se mea. A lea fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, o ia o le tufuga poto, o ia na ia tuu le faavae o Iesu Keriso lea. O le faavae lea o le Ekalesia a le Atua. O ia o le ulu o le Ekalesia. O ia o le matai o le galuega le ausoe le taeao nei. O ia o le matua o faiva. O ia o le mataisau. O ia o le maatulimanu ma le tufuga na tuulafoaiina le au tufuga e fai mai ua avea ma maatulimanu aupito luga. Ua oe, o ia o le papa mausali. O le faavae lea o le Ekalesia pele a le Atua. Pe aunoa ma le Atua ua oe, tatou te malaga mai ia le tatou savaliga amata o lenei tausaga. Talitonu e le tau lau o le faamoemoe. Le Atua e faatonufolau o le tatou sa le Ekalesia, auai luitau e i ai faafitauli e faatali mai mo i tatou ma le tatou faigamalaga. Ae fai mai le faamatalaga, ua tatou faalogo i ai le taeao nei, o ia lea o le matai o le galuega. O ia lea e faavae o le Ekalesia moni a le Atua. O ia lea tatou te faalogo i ai i le mea e fai mai ai, fai mai, o ia o le tufuga poto. Pe a e matauina le fuaiupu 10, o le upu lea e faaaoga e le aposetolo o Paulo, fai mai, o le tufuga poto. O ia o le matai o le galuega. A fai mai le tufuga o tatou, o le aufaigaluega, o tatou e lau le oneone, lau le maa, palu le sima, o lena lava le Ekalesia. Tatou te faalogo Ma usiusitai i le matai o le galuega a le Ekalesia pele a le Atua. A o le isi maimoaga manaia lea o lo o taua i le tusi na o tatou faitauina. Fai mai, e ui lava ina taua i le Atua ma aoga malumalu na fai i lima o le tagata, ae fai mai e sili ona afiafia o le Atua i le loto o le tagata. O le malumalu lea e sili atu, fai mai o lo o totonu o le tagata o lona loto lea e taua i le Atua, o oe lea ma au. A lea te maua le fuaiupu 16 lea sa o tatou faitauina i le taeao nei, le tusi na o tatou faitauina, fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, tou te le iloa ea, o le malumalu outou o le Atua. O lo o nofo foi le agaga o le Atua i totonu ia te outou. Afai e faaleaga i se tasi le malumalu o le Atua, e faalagaina lena tagata e le Atua, aua e paia le malumalu o le Atua o outou lava ia. Taua ua oe le faamatalaga a le Tusi Paia. Tele taimi, tele taimi tatou te taumafai ai e fai le mea sili. Tatou te taumafai lava e faatino i lo tatou mafai ua oe. Ae fai mai le faamatalaga, o le loto o le tagata, o le malumalu lea e taua i le Atua. E fia afio ai le Atua. Tele taimi tatou te faalagaina ai o tatou tino, po o le malumalu o le Atua e ala i le le tausia lelei o tatou tino ua oe, ma le vaaia lelei o lo tatou soifua maloloina, ma afaina ai le malumalu paia o le Atua. Taua le faamatalaga a le 2 Korinito e 6, a o le fuaiupu e 16 te faitauina mo i tatou. Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, auā o outou o le malumalu o le Atua soifua. Pei ona fetalai mai o le Atua, ou te nofo i totonu ia te i latou. Ou te savali foi i totonu ia te i latou, e fai foi latou ma ou Atua. Ua oe, o i tatou o le malumalu e fia afio le Atua i totonu ia te i tatou. Ma avea i tatou tagata paia ua ia filifilia e fai ma feau ma vaa ma ipu o le galuega ua oe. Taua le faamatalaga a le Tusi Paia ua oe. E i le mau lea masani na tatou faitauina Efeso 2 fuaiupu 10, afai o manino le faa-Samoa se i faitau faamolemole. Auā o lana lava galuega i tatou, na faia i tatou ia Keriso Iesu, na ia faia galuega lelei, na saunia na mua e le Atua, ina ia tatou savavali ai. Matau mai le Ekalesia le faamatalaga a le Aposetolo, fai mai auā o lana lava galuega i tatou, na faia i tatou i le faatusa o le Atua, ni avea i tatou ma vaa ma ipu o le galuega a le Atua. Fai mai ina ia faia galuega lelei mo le Atua. Le Ekalesia pele a le Atua lenei taeao, o le manaoga lea o le lagi mo oe ma au. Ia o tatou faia galuega lelei. Ia o tatou tautua ma auauna ma faia le mea sili mo ia, a o tatou maua le avanoa. Fai mai le faamatalaga, a o maua le avanoa le Ekalesia e valaau ai le Atua mo oe lenei tausaga, tatou galulue e fai le mea sili. Aua ne i galo, o lo o i ai le Atua. O lo o i ai le Atua pei o le tatou matua lenei taeao, o ia tatou te galulue faatasi ma le Atua. Fai mai le avanoa mulimuli ma o le feau lea o le toe mau lea o le tatou lauga le taeao nei. Iakopo e 4 le fuaiupu 14, taua e te au tatou faitau le faa-Samoa faamolemole faitau. Le, o le puao lava lea e ali mai, mai se ituaso itiiti ona maua ai lea. Le Ekalesia ma le aiga pele o le Atua, o le feau lea mo tatou aufaigaluega totofi a le Atua lenei taeao. A o agai malie atu lo tatou sa ma lo tatou folauga lenei tausaga, lea ua maea le masina muamua o le tausaga, e te le iloa. Ou te le iloa po o le a le mea e tupu a taeao. Fai mai le faamatalaga a le Aposetolo, pei lava o lo tatou ola e pei o le puao e aliali mai i se taimi itiiti ona maua ai lea. Tatou te le iloa ua oe. O le a le umi o le soifua. Le oo mai o mai ma faigata le olaga, a o maua le avanoa le Ekalesia pele a le Atua, tatou faamalolosi. Tatou faia le mea sili, tatou te galulue ma auauna ai mo ia. A o maua le ola ma le malosi mai le Atua. Fai mai le tatou matua, fai mai le tatou matua le taeao nei, auā o le aufaigaluega faatasi i tatou ma le Atua. Le Atua na te faamalosi ma faalototele ia te oe ma au ma i tatou uma. Ma o tatou o lana faatoaga, e finagalo le Atua e manaomia lo tatou fua faaleagaga, ma ia o tatou ola ma savavali i la le agaga ua oe. Aua a le ola i tatou i le ola i soifuaga faaleagaga, fai mai le faamatalaga, o le a maua i tatou i le fetuiai ma le femateai. Taua le faamatalaga lea sa tatou faitauina i mau pei ona tatou faitauina le taeao nei. Ae le gata lea, fai mai o tatou o loo fausia o le fale o le Atua, fai mai o ia o le tufuga poto, o ia o le matai o le galuega ma le mataisau. Tatou te faalogo ma usitai ia te ia, ona le pine lea e manuia lau auaunaga ma lau galue mo ia mo lona finagalo. Fai mai le autu o le feau o le taeao nei, e tasi le faavae o le Ekalesia, ua na o Iesu Keriso. O ia o le ulu o le galuega, o ia o le matai o le Ekalesia, le aupele le taeao nei. Tatou te le mafaia se mea. Tatou te le mafaia se mea, ae o lo tatou faalagolago ia te ia, o ia o le matai o le galuega, na te faatonu folau lo tatou sa, ona le pine lea e taunuu ma le manuia le tatou faigamalaga o lenei tausaga. Tau ina ia tele se manuia i lona nuu ma lana Ekalesia ma le au faafofoga lenei taeao, ona o le suafa o Iesu. Amene. Ia, ua malie lava i lau faafofoga ma tatou faalogologo lenei foi feau pei ona fofoga e lana auauna i lenei taeao. Tau ina ia faalautele le agaga paia o le Atua, ia faamanuia le Atua i lana auauna, tiute ma galuega o lo o feagai ai i le tatou Ekalesia. A o le a tatou tulai ma faaiuina le tatou sauniga i le viiga o le Atua e 235. Le Atua, o lea lava la matou tatalo pe ona matou fetaliai ai ou viiga lenei taeao. Ua na o oe lava le faavae mautu o lau Ekalesia, o oe o le matai o le galuega. Matou te faamoemoe i ai i le matou auaunaga ia te oe, ona le pine lea o lo matou maua o le manumalo. tatou te nofo tupu ai ma oe le manuia ma le lagi ma le ola e faavavau. Faamanuia le Atua i lou nuu, la matou savaliga amata o lenei tausaga le Atua faamolemole, e i ai luitau ma faigata i le ala. Ae matou te faamoemoe ia te oe, matou te maua le malolosi, matou te galulue ma faia le mea sili. Faamanuia lou nuu o le a matou foutuua lenei vaega o lau Sapati, ia i ai le manuia o lau afio, nei ma aso uma lava e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.